Mbeɛd timlilit-nni i d-yellan ass n ssebt di Qsenṭina gar CSC akked Magra, akka teẓram, i taggara-ines yella-d yiwen uɣbel d ameqqran, yiwen yiswi, anda niqal Bekwasa, l'arbitre, iqbel-it, taggara yugi-t, umbeɛd imi d-idexxel diɣenni le juge de touche, i d-yennan belli c'est un hors-jeu, tekker fell-as zawbaɛa, akken qqaren s taɛrabt, ɣef wayakini la FAF tessufeɣ-d yiwen wulɣu ass-agi n wass n lḥedd, anda i d-tenna belli infarag-nni Lotfi Bekwasa akked Ɛadel Ɛebban, donc, ils sont suspendus avec effet immédiat, u diɣen tumer la Commission fédérale de l'arbitrage bac ad texdem yiwet l'enquête, ad texdem l'enquête ɣef leqdic n les deux arbitres akini, bac ad d-inin d acu yellan deffir. Umbeɛd diɣenni, deg ulɣu-agi tessufeɣ la FAF, nnan-d belli le comité d'urgence n la FAF yumer la Commission fédérale de l'arbitrage bac akkenni ad d-tefk une évaluation technique mkul amfarag, bac akkenni ad ssalin yiwet lista neɣ une liste n les arbitres lɛali bac ad kemmlen leqdic-nsen di la Ligue 1. Voilà, timsal n l'arbitrage, akken teẓram, teḍra d tameqqrant n la JSK, tura tewweḍ ula d tirebbuyaɛ nniḍen. Atan ihi ɣer wanda tessaweḍ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.